Olan biteni çok da anladığımı söyleyemem. Ama bu salınan şahıs Kaan'a verdiğimiz dosyada ismen geçiyor. Ne demek bu? Yani Kaan'ın bu salınan şahısla bir derdi var. Var da Cihangir niye orada onu anlamadım. Bu şahıs garson, Emrah bilmem ne. Salı verilmiş. Niye salı verilmiş? Mağdur olduğu için. Falan filan. Kim salı vermiş, kim bırakmış kızı? Bak bakalım kimin imzası var. Sandıkçı amirim mi bırakmış? Müdürüm, nasıl olabilir böyle bir şey? Olur kızım olur. Dünya diyeceksin. Her şey olur. Ama en çok sandıkçı amirim konuşmak istiyordu onunla. Demek ki istemiyormuş. Demek ki işine gelmiyormuş. Demek ki bir şeyler saklıyormuş. Demek ki biz doğruyu yapıyormuşuz. Bahar, en azından biz doğru yoldayız. Cemal bir şeylerin peşinde. Biz de bunu ortaya çıkarmalıyız.